Ha? Gusto ka adto kay Nanay Neria lang? Sir, gusto ka adto nanay? Ha? Ingon nanay. Nay, adto mi sa imo nay. Adto ka Nanay Neria. Mamista ka dito? Ha? Gusto ka magpista dito? Ha? Inananay ko, nay, adto mi sa imo nay. Adto si Sir sa imo nay. Sir? Sir? Sama na eh. Adto ka nanay? Ha? Adto ko? Adto to nanay ha? Ha? Inananay? Nanay, adto mi sa imo Nanay Neria. Nanay ko. Opo. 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 Unsa man? Inananay adto sa imo. Nay, adto mi sa Nanay Neria.